Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los tham txog hais tias tshuaj yej nws zoo dab tsi, nws pab tau kuv dab tsi na yom. Es kuv thiaj li kab muab coj los tham nyob rau saum huab cua no, faib qhia rau kuv tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Rau qhov xuam ntau no ces peb cov viv ncaus Hmoob tsis tau muaj leej twg nkag siab thiab paub txog hais tias tus tshuaj tha mab xaj ntawm no nws zoo dab tsi, nws pab dab tsi, nws muaj txiaj ntsig dab tsi rau tib neeg lub nrog cev na yom. Ces kuv yog ib tug uas kuv haus ntev ntev los lawm ces kuv thiaj li txaus siab hais tias kuv haus, kuv nyiam haus tsis tas li los nws pab tau kuv tau txoj kev noj qab nyob zoo na yom. Ces kuv muab faib qhia rau nej cov viv ncaus txhua leej txhua tus, yog tias leej twg ho muaj teeb meem xwb ib yam li kuv no los kuv yog ib tug ua ntej lawm ces leej twg ho zoo ib yam li kuv no los muaj mob laug thiab no los kuj siv na, kuj siv pab tau kuv tej zaum yuav pab tau koj ib yam nkaus. Kuv yog ib tug mob mob laug, qhov kuv yuav tham txog ntawm kuv tus kheej. Kuv qhov mob laug no no mas kuv ib txwm puag thaum kuv me nyuam ntxhais los lawm na. Kuv me nyuam ntxhais ces kuv yeej muaj qhov mob laug caj pas na yom, rau qhov kuv lub caj pas mob mob laug thaum ub ces txom txom nyem, tej laus lawv txom txom nyem ces yus tsis muaj ris tsho hnav, mob qhov twg los tsis txawj nrhiav tshuaj noj na ces ywj xwb ces yog li no kuv muaj ib lub caj pas mob laug na. Lub ntuj no tuaj no ces, lub ntuj no no ces muaj cov khaub thuas txham los ntswg mob caj pas ces nws huam heev li na. Nws huam huam ces lub ntuj no ces kuv yeej ntshai tab sis dhau ntuj no pais lawm no ces ntuj so tuaj los no ces koj kuj nyob tau thiab. Tha ma da yog koj noj ib yam khoom phiv no ces koj yeej hnov tau tias nws huam thiab thaum koj pw ib nyuag noj tau ib yam dab tsi phiv no ces koj pw tsaus ntuj no ces koj lub caj pas rau koj lub qhov ntswg na, ces nws yeej mob mob iab khoob khoob lug xwb na. Ces kuv yeej ntshai noj khoom noj qee yam ces nws yeej huam huam li ntawd rau kuv na. Tab sis mas ib txij li uas kuv theem thaum me nyuam yaus los mus rau qhov hais tias kuv twb muaj uas peb plaub tug me nyuam tsis tau zoo na. Kuv tseem ntshai qees na, lub ntuj no tuaj kuv txhawj kawg nkaus li. Dhau ntuj no lawm no ces kuv ho kaj siab me ntsis, ces tsis paub hais tias yuav ua li cas tab sis mas kuv hnov ib tug Suav na yom, Suav hais tias khob dej tshuaj yej no na, khob dej tshuaj yej no yog hais tias khob dej kub ntawm no yog hais tias koj haus tas li rau lub caij ntuj no no ces koj yuav zam dhau hais tias koj tsis muaj tus phaj nyaj uas koj yuav zam dhau cov khaub thuas uas koj txham los ntswg mob caj pas no na yom. Ces kuv khaws nkaus lawv lo lus ntawm no coj los siv thiab coj los haus. Yog li no kuv kuj yog ib tug niam tsev kuv muaj daim teb tshuaj no na, kuv kuj muaj lub hoo ngas ua no nrog Suav thiab tab sis yog tsis paub siv na yom. Kuv khaws nkaus Suav lo lus ntawm no ces kuv thiaj li coj los haus na yom. Coj los haus ua cas thaum mob mob caj pas koj haus rau los caj pas kuj zoo lawm thiab. Xus mus zoo li mob mob caj pas na ces sawv ntxov koj haus, noj tshais tag koj haus rau. Kuj tsis txawj haus li cas thiab na, tav su noj su tag haus rau, tsaus ntuj los haus rau ces kuv paub hais tias nws zoo na. Kuv paub hais tias nws zoo ua rau yus mloog tau. Los yog tias koj haus tas ib pliag ntawd yus yeej mloog tau lawm ces kuv txawm khaws nkaus los haus ces kuv ho haus na cas zoo nkaus li kuv lub caj pas nws cia li zoo lawm na. Nws cia li zoo, nws cia li ntshiab, tsis muaj qhov hais tias koj qaub ncaug nplaum ntxias es koj tsis tshua zoo hais lus, tsaus ntuj es koj pw es yuav mob mob caj pas qhov ntswg khoob lug iab khoob li ntawd na. Ces kuv nkag siab tias ob tus tshuaj ntawm no nws zoo, nws pab tau yus qhov mob laug ntawm no na, nws pab tau yus qhov mob laug es caj pas ntawm no zoo no ces kuv txawm nyiam haus los lawm. Ces kuv txawm tsis muaj leej twg qhia hais tias zoo no tab sis mas kuv hnov Suav hais li ces kuv muab siv no nws cia li zoo pab rau kuv na. Ces dhau li ntawd no ces kuv kuj yog ib tug niam tsev phais plab no yom, kuv phais plab dua ces kuv mob mob laug, mob laug rau yus tej leeg plab uas lawv hlais los yus tej leeg duav, ntsaug duav los yus rau qhov yus tej leeg no nws lawv muab hlais dua lawm ces nws mob mob laug rau yus ces nws tsis sib loos tau zoo li qub na ces nws mob mob laug rau kuv ces ntuj yuav tshav los nws yeej huam ib zaug, ntuj yuav los nag los nws yeej huam ib zaug na yom. Ces kuv yuav los tham rau tus uas mob laug es ua tshav ua nag huam, koj noj ib yam khoom dab tsi los nws huam mob laug tuaj rau koj na. Kuv los tham rau tus viv ncaus zoo li no na, yog koj yog tus zoo no kuj siv nws pab tau koj. Ces mob mob laug ces ntuj yuav tshav koj yeej paub hais tias o, tos mob laug ua luaj ntuj yuav tshav yom, yuav los nag los mob laug ua luaj, tos mob laug ua luaj ntuj yuav los nag no na. Thaum no ces ua li tej laus hais yus paub ntuj sia lawm. Ces kuv siv thiab siv ces kuv tsis paub lawm na, nws zoo kuv cia li lub duav tsis tsaug ces kuv cia li ua tau hauj lwm ces kuv cia li uas tsis mob laug ntuj yuav tshav kuv tsis paub, yuav los nag kuv tsis paub lawm na yom, ces kuv zoo zoo pw cuag nkaus thaum me nyuam yaus 10 tawm xyoo na. Ces kuv paub tau hais tias tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj uas pab tau yus cov hlab ntsha cov leeg zoo tiag tiag, zoo heev li no ces kuv siv li no yom. Ces kuv kuj nkag siab hais tias nws siv nws pab tau cov mob laug ua pob xeeb na. Ib hnub nws mus ntxuav me ntsis, koj haus ib zaug ntxuav me ntsis, ib zaug ntxuav me ntsis ces nws zoo rau koj lawm. Ib qho ntxiv no ces yog tus viv ncaus uas koj muaj plab tsam plab nchi xws li koj mob kab phob ntev los, koj noj khoom tsis tau, noj tawv kuj tsis tau yom, koj noj roj tsis tau, noj ntsim tsis tau, koj noj yam twg qab los koj yeej noj tsis tau na, hu ua maum kuab qaub tej no koj yeej noj tsis tau, rau qhov koj noj kiag rau xwb ces nws yeej kub lug rau yus lub plab tuaj mus ces tsam los tsam nchi los nchi ces ua rau koj tsis fim nyob. Ces ua mus ua tuaj ntev ntev tuaj no ces koj tawm rooj ua ua lub lawm na, koj tawm rooj ua ua lub, ces koj tawm rooj tsis xaws yeem ces koj noj tsis tshua tau mov rau qhov qhov twg qab yus tsis kav noj lawm na. Ces koj noj tsis txaus koj lub plab no ces koj tawm rooj ua ua lub li no mas leej twg yog tus viv ncaus kab phob zoo li no, siv rau mas nws zoo tshaj plaws rau lub kab phob na. Nws ua rau koj yog tus mob mob kab phob es koj noj zaub noj mov pheej zoo nkaus xam tsis zoo mas yom, koj noj ib qho tawv los koj pheej hnov tias lub rau ub rau no, tsis zoo nyob tsis xis nyob, noj tag nchi hauv siab, khuam khuam hauv siab. Zoo li no ces nws pab tau zoo tshaj plaws no yom. Hais txog li ntawm es kab phob es mob hnyuv no mas, es koj noj zaub mov tsis xam no mas nws yog ib qho pab tau zoo tshaj plaws rau koj cov plab cov hnyuv hais tias koj rov qab haus ib ntus mus koj rov qab tawm rooj xwm yeem nqhis zaub nqhis mov noj zaub noj mov xwm yeem tsis zoo li qub lawm na, tsis zoo li ntawd lawm ces thaum koj tawm rooj xwm yeem ces koj noj tau mov lawm na. Tsis muaj qhov plab tsam plab nchi ces koj noj tau mov ces yus rov qab ua ib tug tib neeg tias ntsej muag liab ploog yus rov qab noj tau txhua tsav txhua yam. Noj tau txhua tsav txhua yam rau qhov tias muaj khob dej ntawm no ces yus siab loj hais tias koj noj kiag rau, yog huam leej tuaj mus koj haus ib khob rau xwb nws ntsiag to lawm na. Ces nws cia li tsis nco qab lawm, ua no ib ntus mus ces koj rov qab yog tus neeg qub lawm. Khob dej no nws pab tau zoo li no tsis yog kuv tham leej twg, tsis yog hnov lwm tus hais, kuv tham kuv tus kheej yom. Kuv tham kuv tus kheej. Xws li cov viv ncaus nej ib leeg nyob ib qho nej tsis pom kuv nej tsis paub no tej zaum nej kuj yuav xyov nej puas ntseeg thiab, tab sis cov uas peb niaj hnub ua ke no ces lawv ntseeg no, lawv yeej kuv hais li no lawv tias yog muaj tseeb muaj tiag rau qhov tias koj yuav nyiam haus npias ua dab tsi no los yus rov qab nyob tau ib yam li lawv lawm na. Ho yav tas los no ces yus lam nrog luag tab sis mas qhov qab muaj ib rooj tshoob noj los yus tsis kav mus noj dab tsi na yom. Ces koj tsuas lam mus zaum xwb yus yeej tsis kav mus khaws lawv tej khoom uas qab qab ntawd noj li na. Tab sis mas txij kuv ho haus ces kuv kuj noj tau ib yam nkaus li uas txhua leej txhua tus lawm ces qhov no nws kuj yog ib qho hais tias kuv kuj nkag siab tias khob dej no nws zoo, pab tau yus lub nrog cev sab hauv nws zoo tshaj plaws li yom. Tham ntev los kuj ntev dhau thiab yom, hais txog nqe ntawm tias mob laug ua pob xeeb los mus rau tias koj mob kab phob tawm rooj ua lub no ces kuv tham li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim live.